U kristalnoj dvorani hotela Kvarner održan je središnji događaj ovogodišnjeg Martinja, a goste je zabavljala grupa Maestral. Uz krštenje mladog vina organizirana je i bogata nagradna igra. Dobrog tanca nije nedostajalo. Među plesačima na podiju bilo je i pravih majstora, poput našeg gradonačelnika. Mnogi gosti okušali su se prije krštenja mladog vina u društvenim igrama i neizostavnoj potesultki. A onda je Sveti Martin pogasio svjetla i svečano ušao u salu. Dobri ljudi, dobroveče. Cari signori, buonasera. Liebe Gäste, guten Abend. Sada ćemo napraviti kratku proceduru krštenja, ovaj naš mož mora priti u mladovino i onda ćemo svi skupa lepo pravati ovogodišnju mladu berbu. Kad su rekli da je puna šećera, ali ti ga cukora, nije ga puno, zato malo, ali ti bi dobro. Sada ja pozvao svojega kuma, gospodina Joža Klašika iz susjede nam Slovenije, ki je već toliko leto u Imperijalu, molim vas da veli pljesak za njega, da stanete kraj mene. Kao što i priliči, trebalo je izgovoriti martinsku himnu. Da bi te krstili, a što sad si bil viš, ni odličan sa niš. Pobirali su te vasići i brega. Od belih ceni. Od belih dugi. Od grdih ženska. Sveti Martin je kao dobar domaćin krenuo sa krštenom bukaleticom od stola do stola. Usput se je sa gostima slikao i da kako kucnuo i gucnuo. Svake godine pa i ove u salu je pod rasvjetom baklji ušla i bačvica, ali od čokolade i pratećih sastojaka. Zahvaljujući našim vrednim djelatnicima iz Liburnije, eto već 5 godina mi imamo ovu lijepu manifestaciju krštenje mladog vina. Hvala vam. Dame i gospodo, želim vam ugodan nastavak večeri
i da se vidimo i druge godine. Hvala vam lijepo. A potom veselje.